From boys to men, abuya madodana. From boys to men, sapinda satibana. From boys to men, abuya madodana. From boys to men, sapinda satibana. Abuya madodana, sapinda satibana. Abuya madodana, sapinda satibana. From boys to men. Wala Lord, how's it? Asikwazi thina men. Kanene niqhamuka ngaphi? Amwandile, I'm from Skazi. Chini le bharo iyakhumsha kodwa thina siyathetha. Uyadelela kodwa usuka nasezibhayileni. Madoda le ndoda iyadelela. Xa ufuna sile sikhumshela. Hayi mina ndithi iyabhaka. Mina ndithi mayidliwe ibhotile yebrand okanye ize nemali. Imalini onayo? 50 rand. Ya, sekakuhle sidodile. Kodwa awukapheleli. And ukuba futhi feeling apheleli iyenyuka. Iya wala makhwale waqalile lento yawo. Akuse, Chita, khalizo zakho. Hatha le bottle, uniphathela amanzi. Kodwa kufuna usela amanzi. Sizwe, benjalo. Funeka ucaca kwezilwane. Singamadoda ngoku. Sikole inqanaba bafundini. Funeka sihloniphe. Funeka ziyenze lento okanye sazifundisa isifundo ezintweni ezi. You must learn to respect yourself before you demand respect from other people. Hey, Fondin. Funa ntoni phandle abanye baseklasini? Uyathanda nthuma amazi. Khawuleza, khawusa. Asana. Go and sit down. Learners, especially all those coming from circumcision school, let me make a point. You do not have children here whom you can send wherever you like to. You're taking the tradition the wrong way by thinking that being men, you bully others. You, Tando, you are the main culprit here. Don't start with this behavior, unless if you want your schoolwork to suffer. Don't let initiation school make you lose respect for others. Wasima ndoda, manje utafuna kasabele nawe. Nenibe nenhlonipho nesimilo kodwa ninganyanzelisi anenjenjalo niziphatha ngokwamadoda oqobo uyakuba nesidima iyavakala ya Kwenzeke ntoni? Ndiwavulile amehlo am. Bendicinga xa uyindoda ngenze nantoni na uyifunayo. Nditshintshile ngendlela endikhange ndiyiqonde. Ndibahluphile abantu. Kwaye le nto ndiyibonileyo andisokuze ndiyilibale. Liyinene elithi senza izinto ngendlela engalunganga ukuze kwanele thina. Xa umntu eyindoda akumelanga oyikwe kwaye ahlonitshwe.
Inhlonipho mayizizele. Ndisifundile isifundo sami. From boys to men, abuya matutana from boys to men. Sapinda satibana from boys to men. Abuya matutana from boys to men. Sapinda satibana, abuya matutana. Sapinda satibana, abuya matutana. Sapinda satibana from boys to men. Abuya matutana from boys to men. Sapinda satibana. Sendabene bakhwetheni ngaphakathi emabhomeni hleli ujujonge entshonweni bawelungene entombeni vele usungene emxholweni ube yindoda emadodeni sithetha ngokwasemthethweni ngokuphuma ebukhwenkweni ngaphezulu emgangathweni ibhatyizeni usisongeni intonga zenu zinyuseni uthatho mavuzeliweni bangomama ezimbizeni bayinyama bafaneni thetha ngokwasesikweni bangodade ebhekileni.